I'm the vintage rider, another song is another treasure. Oh, vibes give me sweet and smoke, and I make the baddest jokes. Some vintage pleasure, higher and older. Bonjour à toutes et à tous. Ce lundi 28 décembre 2020 marque les 5 ans de la disparition de Ian Fraser dit Lemmy Kilmister. Avec elle s'achevaient 50 ans d'une carrière dont le récit se confond avec celui d'une certaine histoire du rock. Jugez plutôt. Lemmy a vu les Beatles au Cavern Club avant qu'il ne soit connu. Il a été roadie pour Jimi Hendrix. Il a été un pote de John Lord avant même que Deep Purple n'existe. Il a fait partie du premier groupe britannique à jouer de l'autre côté du rideau de fer à l'été 1965, les Rocking Vikers, partageant même un goulash avec Tito. Il a fait vivre ses heures de gloire à Hawkwind dans les années 70 avant de se faire renvoyer du groupe. Et bien entendu, il a été le chanteur et bassiste de Motorhead de 1975 à sa mort, sortant 22 albums avec le trio devenu quatuor puis redevenu trio, écumant les scènes aux 4 coins du globe jusqu'à sa disparition, 4 jours après avoir fêté ses 70 ans. Si ce détail vous avait échappé, je suis très fan de Motorhead. Ce groupe fait partie de la bande-son de ma vie depuis mes 15 ans et a fortement marqué mes inspirations musicales. Alors vous raconter la vie de Lemmy et de Motorhead me prendrait des plombs, et pour cela je vous invite à lire La fièvre de la ligne blanche, une retranscription d'échange avec la journaliste Janice Garza, dans laquelle il raconte toute cette histoire. Et en attendant, je vais plutôt vous conter l'histoire d'une chanson charnière dans la carrière de Lemmy, une chanson intitulée Motorhead. En août 1971, Lemmy postule pour être second guitariste dans Hawkwind, un groupe créé moins de 2 ans plus tôt, qui définit sa musique comme du space rock, mélangeant rock progressif et psychédélique et s'inspirant d'œuvres de science-fiction. L'audition doit se dérouler avant un concert à Notting Hill, à l'ouest de Londres. Le matin même, le groupe décide qu'il ne souhaite plus incorporer de deuxième guitare, mais le bassiste du groupe, Dave Anderson, ne se pointe pas. Celui-ci ayant laissé son matériel dans le van du groupe, Lemmy se voit proposer de jouer de la basse pour le concert du soir. C'est le coup de foudre, et l'aventure durera 4 ans. C'est l'occasion pour Lemmy de tester les joies de la Rickenbacker et de développer ce jeu de basse atypique, incorporant des éléments de guitare rythmique et utilisant plusieurs cordes à la fois. En 1972, le groupe écrit Silver Machine. Les paroles sont du poète Bob Calvert, mais sa performance au chant ne satisfait pas. Chacun y va de sa tentative et c'est celle de Lemmy qui convainc. Le single atteint la 3e place des charts britanniques et reste le plus grand succès du groupe. La presse parle d'Hawkwind avec des photos de Lemmy en illustration et ça ne plaît pas aux autres membres du groupe. Ce qui ne l'empêche pas d'être productif et à Lemmy de s'éclater avec ses compères. Hawkwind enregistre et sort Do Re Mi Fa Sol La Ti Do fin 72, puis le live Space Ritual en 73. En 74, le groupe est déjà sur l'enregistrement d'un nouvel album, Hall of the Mountain Grill, et s'offre une pause pour aller tourner aux États-Unis. Un soir, le groupe fait une halte au Hyatt Hotel sur Sunset Boulevard à Hollywood. Ayant consommé des amphétamines, Lemmy ne trouve pas le sommeil et s'en va emprunter la guitare de Roy Wood, fondateur d'Electric Light Orchestra et de Wizard, compatriote de Lemmy. Le soleil se lève, la bascule se fait entre 2 jours, le ciel est haut, et il est 6000 miles away. 6000 miles étant la distance entre Londres et Los Angeles. Le texte est rempli d'humour, comme cette comparaison entre l'ébriété et les prix s'envolant au moment de Noël. Il racontera plus tard sa fierté d'avoir placé le mot parallélogramme dans une chanson de rock. Quant au terme Motorhead, il s'agit d'argot britannique pour désigner les speed freaks, les consommateurs d'amphétamines. La chanson est enregistrée en janvier 1975 et sort 2 mois plus tard en face B du single Kings of Speed. Le groupe enchaîne avec l'enregistrement de Warriors at the Edge of Time, qui s'avérera être le dernier album d'Hawkwind avec Lemmy à la basse. En mai, le groupe est à nouveau en tournée en Amérique du Nord. Des tensions existent entre Lemmy et les autres membres du groupe, plus adeptes de drogues psychédéliques. Il est arrêté pour possession de cocaïne à la frontière américano-canadienne, mais n'est pas poursuivi car il s'agit d'amphétamine et qu'au Canada, on ne peut être inculpé 2 fois pour les mêmes faits. Il passe néanmoins 5 jours au cachot avant que le groupe ne paye sa caution, le laisse faire un concert, puis le vire. Lemmy rentre au Royaume-Uni et décide de monter un nouveau groupe. Sa première idée est de le nommer Bastards, mais son manager de l'époque, Douglas Smith, le lui déconseille, arguant qu'avec un nom pareil, il ne passerait jamais à Top of the Pop. Lemmy décide donc de réutiliser le nom du dernier titre qu'il a écrit pour Hawkwind, le gratifiant d'un umlaut sur le 2e O. C'est ainsi que démarre l'histoire de Motorhead. So
sunrise, the wrong side of another day. Sky high and 6,000 miles away. Don't know how long I've been away. Wound up in an amazing state. Can't get enough. And you know it's right stuff. Goes up like prices at Christmas. Motorhead, you can call me Motorhead, alright. Brain dead with total amnesia. Get some mental anesthesia. Don't move and shut the door and kill the lights. If I can be wrong, I could be right. All good clean fun. Have another stick of gum. Man, you look better already. Motorhead, remember me now, Motorhead, alright. Day, 5-day marathon. We're moving like a parallelogram. Don't move and shut the door and kill the lights. I guess I see you on the ice. I should be tired, but all I am is white. And fill these skills for an hour. Motorhead, remember me now, Motorhead, alright. Motorhead, you can call me Motorhead. Remember me now, Motorhead. Yeah, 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 you're Motorhead. Motorhead. I'm the vintage rider. Another song is another treasure. Oh, vibes give me sweet and smoke, and I make the baddest jokes. Some vintage